Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Shh, shh. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Stori am llew yn colli ei pyjamas neu jangle a bolgi yn mynd am dro i'r syrcas. Plwmp a deryn gyda cyw a'r cangarŵ. Straeon y nos i sŵn y gwdi hw. Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Ie, dewch da ni fyd Cyw. Helo bawb! Ydych chi'n barod am stori fach hapus? Wel, dewch, gwnewch eich hunan yn gyffyrddus. Heddiw, stori am fethu cysgu gawn ni. Wyt ti'n cofio, Cyw? Un noson, roedd Plwmp a Deryn wedi swatio'n glud yn y gwely, ac roedd y ddau ohonyn nhw yn edrych mlaen at gael noson hir o gwsg. Ond, Roedd 'na un broblam fawr. Roedd y ddau ohonyn nhw yn cael trafferth disgyn i gysgu. Roedd Plwmp a Deryn wedi trio cyfri defaid, cyfri moch a chyfri dreigiau, ond doedd dim byd yn gweithio. O na. Felly, daeth Cyw draw er mwyn i helpu nhw ddisgyn i gysgu. Penderfynodd Cyw ddarllen stori hudol iddyn nhw am uncorn, tylwyth teg a môr-forwyn. Cyn i Cyw gyrraedd diwedd y stori hudol, roedd Plwmp a Deryn yn cysgu'n fraf. Yn yr ystafell gwely drws nesa, roedd Bolgi a Jangle efo'r un broblem. Roedd y ddau ohonyn nhw hefyd yn cael trafferth cysgu. Roedd Bolgi a Jangle wedi trio cyfri defaid, cyfri moch, cyfri dreigiau, ond doedd dim byd yn gweithio. O na. Felly, ath Cyw draw er mwyn i helpu nhw gysgu hefyd. Darllenodd Cyw yr un stori hudol am yr uncorn, tylwyth teg a'r fôr-forwyn. A chyn i Cyw gyrraedd diwedd y stori, roedd Bolgi a Jangle yn cysgu'n braf. Roedd Bolgi wedi dechrau chwrnu hyd yn oed. Hmm. Ond, yn yr ystafell wely arall, roedd Llew a Triog efo'r un broblem. Roedd y ddau ohonyn nhw yn cael trafferth disgyn i gysgu. Roedd Llew a Triog wedi trio cyfri defaid, cyfri moch, cyfri dreigiau, ond doedd dim byd yn gweithio. O na. Felly, daeth Cyw draw er mwyn helpu Llew a Triog i ddisgyn i gysgu. Darllenodd Cyw yr un stori hudol iddyn nhw hefyd, am yr uncorn, tylwyth teg a'r fôr-forwyn. Cyn i Cyw gyrraedd diwedd y stori, roedd Llew a Triog yn cysgu'n braf. Ond rwan, roedd Cyw i hun angen cysgu. Swatiodd yn ei gwely a dechrau cyfri defaid. Wedyn moch, wedyn dreigiau. Ond doedd dim byd yn gweithio ac roedd Cyw dal yn effro. Trueni nad oedd neb arall ar effro i adrodd y stori hudol am yr uncorn tylwyth teg a'r fôr-forwyn i Cyw. Ond roedd pawb arall yn cysgu'n braf, yn breuddwydio'n hapus a Bolgi yn chwyrnu o hyd. Chysgodd Cyw ddim y noson honno. A'r diwrnod wedyn, sylwodd pawb i bod hi wedi blino'n lân. Roedd Cyw wedi blino gormod i chwarae cuddio efo Jangle. Roedd hi wedi blino gormod i chwarae gwisg ffansi efo Plwmp a Deryn. Ac roedd hi wedi blino gormod i chwarae yn y parc efo Triog, Bolgi a Llew. Eisteddodd Cyw yn drist wrth wylio pawb arall yn mwynhau. Y noson honno, roedd Cyw yn barod i fynd i'w gwely. Roedd hi'n benderfynol o gysgu heno. Swatiodd yn ei gwely a dechreuodd gyfri defaid, cyfri moch a chyfri dreigiau, ond unwaith eto, doedd dim byd yn gweithio. Roedd hi'n methu'n lân a chysgu, ac wedi cael llond bol. Yn sydyn, daeth Plwmp. Deryn, Bolgi, Jangle, Llew a Triog ar ras i mewn i ystafell wely Cyw. Dechreuodd y criw adrodd y stori hudol am yr uncorn, tylwyth teg a'r fôr forwyn. Cyn i'r criw gyrraedd diwedd y stori hudol, roedd Cyw yn cysgu'n braf. Y diwrnod wedyn, roedd Cyw yn llawn egni, ac mi wnaeth hi chwarae cuddio, gwisgo gwisg ffansi, a mynd i'r parc efo gweddill y criw. Wel, hwre! Pan mae'n hwyr ac yn dechrau nosi, does dim byd gwell na chael stori fach cyn cysgu. Nos da, bawb. Mae'n amser mynd i gysgu. Bydd stori eto rhyw dro wrth iddi nosi. Nos da o fyd cyw, bydd stori eto rhyw dro gan y criw. Ie, nos da o fyd cyw.